Orsamentu ba tratamentu matan ne'ebé Sentru Nasionál Matan halo ba komunidade iha munisípiu durante ne'e depende ba doadór sira. Xefe Departamentu Oftalmolojia Valério Andrade hatete, atividade tratamentu matan ne'ebé Sentru Nasionál Matan Timor-Leste halo ba komunidade iha munisípiu sira depende ba orsamentu husi doadór sira, tanba orsamentu apropriadu ba sentru ne'e la iha. Ita mós halo atividade sira bolu outreach, ou ita halo kobertura ba iha munisípiu sira, mas ita la iha be orsamentu ne'ebé ke apropriadu ba atividade ne'e. Atividade ne'e ita depende ba iha doadór sira, ou hanesan ita-nia be doadór sira hanesan RACS, ou no mós WHO, maibé dala ruma orsamentu ne'e iha, orsamentu la iha, no mós ita halo konsulta iha tinan kotuk, iha munisípiu mak hanesan Lautém, Viqueque, Ainaro, no mós iha Bobonaro, iha Maliana. Ho totál pasiente ne'ebé mak ita halo atendimentu iha outreach ou iha munisípiu sira hamutuk 2.276, no ita halo operasaun iha munisípiu hamutuk, iha munisípiu hira ne'e hamutuk totál 260 pasientes ne'ebé ita halo operasaun katarata, no mós pterígio. Hanesan kona-ba outreach ne'e ita bá ho ekipa, ekipa ne'e, hanesan ohin ha'u mensiona katak ita bá ho ekipa, ita hetan suporta husi ita-nia donor prinsipál, mak RACS, sira bolu RACS, ne'ebé sempre suporta ita ba halo outreach, ida-ne'e ita hodi servisu sentrais, sentru matan ne'e ba iha ne'ebá, ita bá ho ekipa, ho mós ekipamentus, ho team ne'ebé ke, pessoas ne'ebé ke iha ne'e, depois bá ajuda tan iha sira iha munisípiu, depois ita halo konsulta, distribui mós ókulus, i no mós ita halo mós operasaun ba sira ne'ebé identifika katarata, no mós pterígio, no moras seluk-seluk tan relasiona ho matan ne'e. Sentru Nasionál Matan mós planu atu kontinua halo tratamentu matan ba munisípiu sira ne'ebé seidauk, hanesan Covalima, Aileu, Ermera, Oekusi, Manufahi, Likisá, Manatuto no Ataúro, hodi ajuda komunidade ne'ebé durante ne'e iha problema ho matan. Husi atividade tratamentu ne'e, munisípiu ne'ebé ho númeru kazu aas liu mak munisípiu Baucau, pasiente matan hamutuk 88, Viqueque pasiente 50, no tuir munisípiu rua seluk, no husi pasiente hirak ne'e maioria ho idade adultu. Santina de Jesus, Tito Silva, GMN.